and be buried and be raised again. Oh, yes. Die. Because as a sponsor, Lombono Womakoti, Yeah. it means to say something somewhere Yes. is happening. Amen. Lomakoti Lomama asponsor na sponsor nezinqwelo ze-gold. It means to say the heaven is already prepared. Yes. Unyana wonke ulindile ukuthi go. And the time is. The time is. Hey, yum. Oh, yes, Jesus. Yenzi ntando yakho Nkosi. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Father God, as I'm going home, please hold my hand. I'm on my way back home. I don't want to lose you. And send your angels to secure my life as I'm going home. But what I want first, hold my hand. Oh, God. The angels are there to serve me. But I need you to hold my hand. Oh, Take me home. I don't know what's happening now in my home. I don't know where's my dad, where's my mom, where's my brothers now. Please hold me home. Oh, yes. Abaninzi bazalwane beze becelile apha kuThixo. Amen. Banezinto abazicelayo kuNkulunkulu. Oh, yes. Yanga inkosi yoxolo ingathi nxa ijike nesifumene isicelo sakhe. Oh, God. Abanye bamke emakhaya kungekho nto nasekhapathini. Kodwa lo Thixo akamshiyi umntwana.
bakhona kwethu kule ndawo abazalwane kukhona izinto uThixo for the whole year ebeziphayela for us. Today is that day for him to deliver it to us. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Awunandaba noma uapply wancane. Oh, yes, Lord. Kodwa ngiyafuna ukuxelela ukuthi uzophuma namhlanje uphethe umsebenzi wakho. Amen. Because umsebenzi wakho awukho kwamasipala, awukho kwifetila, awukho egodini. Ukubanjwe kwelizwi likamoya. Moya khulula. Sonke izinto bese zinqwenele enhlizweni zethu. Bingengobantu abasivaleleyo ukuba singafiki kuzo. Amen. Kodwa bevalwe kwizwe likamoya. Amen. Moya. Be still. Amen. Thula moya. In the name of Jesus. Ngegama lika Yesu. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. uThixo ebesathi uthatha utyekele uThixo akawadla manje umuntu. Away. uThixo uyazenzela into yakhe. Amen. And uThixo uyabasikelela abantu bakhe. Yes. Akaceli permit kuSathane. Amen. Akaceli permit nakula superior yakho isemsebenzini Oh, yes. ikuvalele ukungafumani the promotion. Yes. uThixo uncevulile Amen. yafuna. Amen. Ngalomazwi yakhe inkosi yoxolo inganifukamela iGod Kenani nokuthi umoya ngcwele asincede ukuthi uSathane angayicimi the theme of this convention. Because uyathanda ukuthi nxa sesibuye conventionini ayicima afuna singayazi. Kanti if uthi nosinceda sibambe ukuphila kwethu kusekubeni ba sibambe. Amen. Oh, yes. Unyana uSimphiwo uyahamba na ngomuso lo mfana waseThekwini kubi eThekwini. Kodwa unento ofuna ukubulisa nje ngayo. Uba leadership nani uvumela ndikucela abulise nje. Namhlanje ke bazalwane akuzoqhutha isiqholo akuzoqhutha isiqhelo sizovuma ngcono ukuthi masenze kanjani. Or sometimes you put a plan. Sithi umnini ekhaya ehleli phansi simlibazile ngoba uzawuthi ugcobana kenziwanga amakorinta wafundwanga otontwana zenziwanga kwaya ibizwanga xa sengandevile lapha yephi into esifuna. Oh, yes. Yethu unyaka nomncane bazawufuneka abantu abangakhulanga nalapha ekwayareni. Amen. Ngoba izulu seliculisile ikwaya yezulu for us. Izingelosi sezime ngenyawo zidudumisa sisakwayara ndoti uThixo masincede kuyeni ibandla house of prayer. Uthixo asinike flexibility, spiritual flexibility. Amen. Amen. Because we missed the point there. Fly out. Uthixo masincede sibe nawo ubuflexible. Okunye uThixo ufuna asincede kulonyaka asinike sensors. Ndikuva noba uyashumayela ufumanisa ngoku ayikho le shumayela iphaka kami ndikuxela ukudlala phansi wagqiba kudala ilizwi bomshumayela khona uvesi nabani nobani xa kuphela. Uya kusidwabela wonke uquve nofenzela. We want to hear the taste of the honey. Sifuna ukuvuka. Amen. Ubusi. Sifuna ukuva the taste. Incasa yobusi. That's what we want. Finish and clap.
waqabela umlambo wetsitsi waqabela wabuyo yakuntaba ethile yehela sizaze ngatona amahela nentaba zetsitsi sifuna ukuvincasa Amen. Amen. siphuma apha sithi uthi usaqala udmolo nomnye uthi akho ndlela evula umlomo uzele kubusi. That's what we want here. Takungani asuma vesi madakwa sifuna siphathe lizulu silindlela sidliwe lizulu yabona izolo lona inantele ecawa yeni unayithanda icawa izolo ngexesha kule afternoon session banibazana ngexesha zokunikela bekumele angashunyelwanga ba simgibile umuntu because yesimye ebesafuna ukudlala nathi. Oh, yes. And izilimi bezithiwa abakanga nezivu futhi no can discuss izive man, let put that way, but uthi I am here, no one must step on my place, let me do my work. Okay, andifuni ngina nani madoda kodwa izolo bekumela kule nkonzo yaseVatinal ashumela. Amen. We bought we confess Family. in the evening. Heart. Where was the reading of the Bible? There was no reading. Not because the brother Lomzana is better than others, but we need to listen carefully to the Holy Spirit. Abantu mzalwana wazimela amaprofeti bakayo nomfazi ongena emkhulumeni bani zaba ngapi sound zomoya ba 3 wasabela kududusa emoya ka waphindwa wasabela komi kwazi umoya Ulandile lo moya. where's Ulandi? Come on, church, man. Help us, oh God. Where's Ulandi? The righteous God. Amen. Where's Ulandi? Lo moya. What lo moya ucho? Ay, man. What a party lo moya. Come. Tatusile nansi lesifuna ngokwethu ingxolo ngokujamba nokukhala nokutswela ayithuthi kukho. Oh, yes. Amen. uThixo ayingumuntu wemizwa ufuna nje abazosibhuqa sibheke imele zethu uThixo asincede kule department yemizwa. Amen. Bible ithi umoya ungcwele awuzenzi uzinhloni ondicela siyilungise lento kuba khona uThixo akukhahlele enye into le kodwa kukhona lo muntu umbona uyiqala phansi lento yakho uThixo nguThixo emizwa and uThixo akenzelwa angumziyoni uThixo funga jikeleza ubila uwa ngqo aqala uprofeta ayikho. Amen. uThixo ikatapila ayandabana ntaba enamatyalkhuni afuna ubhodloza lekatapila ibhodloza kubambele ukuthi Amen. sifuna lo nto apha house. And the land uThixo afuna yona takunyakeni Oh, yes. izawuvela Yes. kwaba bantu bathi bafile kodwa kwabahleli sozibona
ngoba lento le-quality ayenzeki ngaphezulu kwi-surface. Imenywa, yenziwa, ibunjwa, inyomfwa ngaphansi komhlaba. Xa ivele isithi ayindimi nguye lo. Mama uNceba uThixo ufuna senze kanjani. Lento uthi sometimes uthi let it go. Yebo la. Makahlabele, makalinde. Let it go. Ngoba umuntu ofileyo akakwaziwela. Number 2. Yes. Umuntu ofileyo wafakwa emhlabeni uba nantoni mazana nevumba lisho. That's why uzawuthi xa uye phaa kumndiyekulo la wena ndiyazi uba iphica yakhe ufile xa ungena but izwi lenkosi silivumba elibi. Wena ufuna uthatha upapa sweetheart wala ungakanyiswa mpungu. Awukafa. Abanye otata umkhaliphi umntana amgudina ngonotata kanjani. Abanye bakutye kusokundweba kamkhaliphi ne. Esenyo so ziyenza la umkhaliphi yenza. Thina singamadoda siyayazi. Umuntu ahlala kubethi 1 ekuseni elinde labantu ehambe bathutha ngemoto abafaka wena yahona endlini yakho. Uzuza uthi ke ngokuthi uyazigxatha lo mzana wenza indawo yakho. Nawe yenzeya. Amen. Shayina imkono kuyo. So that namepeka kwazi ukubona. Kuthi there's somebody in that corner. Ungahlali kasonani awugoduka ungahlali phakathi kwakho ngokuzana uyanuka. Amen. Let me repeat. Tell your brothers in the church ungahlali nabo pozophatha kakubi uyanuka. Amen. Andiyazi na kathi ubani ayiko wakush jashuma ndatatete waku uthi ndabona amadoda that man why who places a street sepatimo ndekuyazi iBhayibheli yazi nango uzayifunda uyazi iBhayibheli futhi omdala ayikangike ngikhuluzela manje now ndikunye ne-friends nabazali bami ne-family yami but kwenzeka isimanga engasaziyo ndazibona Isesiqithini sasePhatimo. My God. Ngenxa yokushumayela ilizwi likaThixo. ngenxa yokubulela abantu Ngenxa yokushumayela ilizwi likaThixo. ngenxa yoroba abantu Ngenxa yokushumayela ilizwi likaThixo. abanye benu babheke esiqithini sabo ngoku. Ngenxa yantoni? Ngenxa yokushumayela ilizwi likaThixo. Wathandaza mntabama umnqathandaza wathandaza utata unkashula esithiko noma abantwana bethu bagula bayaphambana kodwa sunqulu nje ngivile ngangumve wena sesiqithini nyana wakaphila abantu bayabuza uba uthi noYesu uthe ungamphilisi kodwa wale yabaphilisa. Oh hallelujah.
Shumaya livusele lo mfo. Bheka izandla abantu baphila. Yes, Abanye Lord. begcaba amadimoni. Ibonwa ngabantu. Bayisho ukuthandazela abantu bagaba amadimoni, abanye baphiliswa, abanye babuye, abanye uthandaze bafumana umsebenzi. Kodwa unyana wakho. Oh, hallelujah. Sisithi sakho futhi. My God. Ukuni incwadi ebhalwayo ngawe. Jesus. Oncwadi Oh, hallelujah. ebhalwayo. Ale meko yakho. Hallelujah. Isafuna. Hallelujah. Abantu abaninzi bazonceda. Awumuntu onceda. Hallelujah. Abantu abaninzi bazoncedekela ngale ncwadi. Uyathi usofile kuthiwe yayikhona into Hallelujah. eyathi nangoku seyilahla umkayo, nangoku seyikhupha amathumba, nangoku sezivi animals zayo nabantu besifa, washiyeka engenane empahla yokunxiba. Le ndoda, he was a rich man before. Hallelujah. Uphi lo Thixo wakho? My God. Oh, hallelujah. Dakumvana ungashukumi wadini. Ndenza umzekelo kodini kuma sisixhosa esi. Ekho. Noba wabethwa kanye lo muntu uclose kuye. Number 1, kwafa abantwana. Kwafa inhliziyo yakhe Lazarus. Ngoba nxa onabantwana inhliziyo yakho iminqono yakho nomyeni wakho. Babulala inhliziyo yakhe. Bazogqiba umfazi wabulala inhliziyo yendoda. Othi lo mzalwane Nkosikazi noma ngalahlekelwa yiyo yonke into. Kodwa ndifuna ukunika into. Njengobona phandle My God. ngeza My Jesus. ndize. Hallelujah. Ndisabuyela umntana wami ndize. Wafanga ngenote encane wathi igama likaYehova. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Gama kaYehova. Hallelujah. Masimuzi. Bazalwane. Uyana kuyo ngokunyeke nje. Hallelujah. But in the midst of it. Hallelujah. Ngiyacela ungamjikeli lo muntu omkhonzayo. Hallelujah. Ngoba yena akaphoxisi umuntu. Akamshiyi umuntu. Sithi abamshiya. Hallelujah. Rama My God. Okwenye intwana umfana omncane yavala lo. Questions. Lo mfana wayehlala kwindawo khona nomhlaba obomvu kwavuka umoya omninzi njalo kwazala izinto azabonakala izinto ngenxa yalo moya kunolomhlaba obomvu sabasona kwazalwa. Amen. Lo mfana uhlele ecangwe kwendlela wagqitha iqhego libuye emsebenzini ngo4. Ladlo umntana otheni lona ubomvu nasenhloko kodwa uhlele ecangwe pavement uhlelele ntoni. Uyabuza uNtankulu ukuthi uhlelele ntoni kuligquthe lingaka. Nama nkazange ndibone ndaba kufutshane. Yes, Lord. Uthi lo mfana Hallelujah. Nawungayibona ngiphansi kweligquthe. My God. Ngibhabhisikayo. God. Ukuze iphile kahle. Hallelujah. UNtankulu noma angiboni yayibo. Hallelujah. Oh, yes, Lord. My God.
asikwazi wabona. Hallelujah. Noma kungabali good siyamva. My God. Oh, hallelujah. Wathi uTamkhulu isilungu sikaTamkhulu wathi can't vise now. Oh, yes, Lord. Aye. Hallelujah. Can't vise lento ingabonayo ngamehenya. Can't vise. Hallelujah. My God. My Jesus. Oh, yes, Lord. Aye. Wathi Tamkhulu bamba hapa nani stop. Hallelujah. Wambambisi. Hallelujah. Wathi Tamkhulu bamba so hapa phezulu masila. Akuyifa nandike. Hallelujah. Uthe uTamkhulu akuyihe okuyifa. Wathi unyalo. My Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord. Mazi lo muntu mkhonza. Hallelujah. Umvamvanya. Hallelujah. Uzawukwazi ukumazi ukuthi akasekho. My God. Koyamva. God. Oh, yes, Lord. Asofana. Hallelujah. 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 Uzampika mamsinyana ukuthi he is not here now. Oh, yes, Lord. Kulapho kodwa uzakhala baba. Unganishindeka uphi Nkosi. Oh, hallelujah. Ngengomso waphela umoya. Hallelujah. Masambiso. Ngengomso waphela umoya kulandawo. Hallelujah. Baba waphela umoya. Akekho umuntu nobhabhisi guide umoya ngekho. Oh, hallelujah. Kodwa into namanje. Ukhaya bakho. My Jesus. Ukhona into engenayifa. Hallelujah. Uyizwe ndayifa ngeke. Hallelujah. Noma nginamakhala. Noma ngiyakwazi kakhulu. Kodwa kuthi into engenayifa. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Lord. My God. My Jesus. Chiko masinyane. Oh, Asikhube umkhonzeni ngesizwe. amen. Chiko asincede. Sithile emamalini. For the church, I don't mean this church, not other church, but the church is right behind. But the Son of Man is just coming. Is about to come. But the church It's far behind. Isemva kakhulu. but the Son of God, Kodwa unyana kaThixo he is no longer sitting on his throne and akasahlalanga ethroneni yakhe. he is on his feet, Ume nginyawo waiting for the Father elindele to kuyise. give the commands. Ubani kumyalelo. But the church Kodwa ibandla is still playing marbles. lisadlala imambulo zamaphutha. I'm better than your church. My church is Sawe yami ingcono kuneyakho. marbles. Amaphiko I'm better off than others. ingcono kunabanye. Marbles. Amaphutha My family is a good family. People knows my family.
Abantu bayalazi ikhaya lami. Umzi wami. Maphutha. Do you know uThixo angasithumela isitshingishana kulandlu yakho zidla ngayo asibethe ayitshungise ngoku? Is that right? Yes, brother. Kulendlu ukuthi wena nephoma uyazi ukuthi ngathuma isitshingishana nasatshingisa zani ibona TV nona ucinga uxa ukuthi bangayenza nje kugeza manje uzidla ngento zakho. Uvele eThekwini nomfana kukho indawo epha eThekwini kudala kunento nyapheleyo izindlu uvule kumhlaba indlu itshone phakathi eThekwini itshone nibona eTV inqobuzo enye badelele amanzi afika bathathe behle nabo eyobeke emlanjeni bothuke bephezulu komlambo. Do you think uThixo uxakane nawe? Oh, by the way, uxakane nathi? Sibona isasiqithini sasePatimo Yeah. ngenxa yokushumayela ilizwi likaThixo lokugcina ngoYesu. Makazi ngenxa yokushumayela Ilizwi likaThixo nokumela uYesu phaya ebhakuba uzibona ngoso nama enemies ongaziba benikade lamfazi ndimbulisa kuthena ngabulisa kungenxa yantoni? ngenxa yokushumayela ilizwi likaThixo Nantoni? nokugcina ngoYesu. Kayeke ilizwi masibamshumayela kayeke ukushumayela masibamngqina anamandla amazo okungqina phezulu kokushumayela. Oh hallelujah. Amen. Yeah. Singuyisile Yalizwi lokunqina. ubani? Sathana. Oh yes Lord. Ukungqina awuba hayi tatumjebuka uYesu ngikane manje yonke la unjani tatumjebuka isikole uthi hey tatumjebuka nami ndikhona manje Nkosi ngcini hey dakandane enqila lapha nje ngini bantu ncede uThixo papa. Yes Lord. Not about ucabanga ngokuthi awufaka inhloko uthathu nyake ndancila ndathenga ikhasilaka ndathi hayibo hey bendinqile ebhayi kodwa uThixo wanginceda. Yeah. Amen. Nawe ungancedakala uyathanda papa yenza khona Yeah. awungumtsilo Amen. uxa uzawuzenza uwashitawa uzawutyhila iBhayibhile ezifaka uGenesis uyokuba ke sitshilele uwashitawa. Yeah. Amen. Antichrist. Jesus. Uma washitawa nguma Antichrist. Amen. Yeah, Lord. Antichrist. It is 144 thousands witnesses are already in heaven. Tina asiyizulwini. Ngomtheke zami incwadi zombuniselo. Uyazithakatha uzawasesibhangqa. Uzawuthi ukhonza apha nathi kanti sikhonza ne-Antichrist. Into evumelana ngento engekhoyo. Jesus. Libekele apho bamamkela. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi uyawufela ngenye imini. Hallelujah. Esiza ngamafu. My God. My Jesus. Yes. Ilibali. Okay. Amen. Oh. Akubona. Hallelujah. Naba bambulalayo. Amen. Bayambona. Hallelujah. Naba bafileyo. Jesus. Bazavuzwa. My God. Ayizoba imagine. Amen. Abafileyo bazavuzwa kuqala sizawuqilwa xesha linye. Amen. Amen. Hey, imagine nandithi tshintshiko nangu Paulos tshintshiko Paulos ebanna Amen. ndiwele umqesandleni njengoJohane lo izinqonqo zona zabe zikhona asabe John Amen. izinqonqo right izinqonqo zabe zikhona kodwa masifike eminyaka kuzonto bamise entlondana Amen. bathupheleni Oh yes Lord. igaments Oh hallelujah. Solois
Oh, hallelujah. Ubangene bangabangena bezowuthanda. Bangene. My God. My Jesus. Uthi iBhayibheli sizawuncediswa eziholileyo. Oh, hallelujah. Holileyo means ndithi ndilapha umsila wami uzaba phanqa Yeah. ezinde. My God. Kube senza izali nesithaba bese sinika isifaka isithaba. Nawe uzijonga. Ujonga nalo electronic. Amen. Which is magazadonis. Yeah. Ikopi ya lole. Yes. Kuya lo ondifela utanguwe ndimlo ofana naye utanguwe. Oh, hallelujah. Wabuthiko saluthixo. Amen. Yeah. Yes, Lord. Emveni ko izwi lengusithi lo uhlele sazulwini setroni uthixo bahawu. Itroni yakhe ayimanga surface. ayimanga emhlabeni Itroni yakhe ayinasithele ibanjwe ngamandla. Amen. emandleni akhe Ingabe ngakuphosa la mina. Oh, hallelujah. Yokubona izinto ezingabonwayo. My Amen. God. Kuthiwa izawuthi fuko My Jesus. itroni. Iphindile yonyana ithi fungo yonyana. Izwi lenkosi lithi umoya ngcwele uzawungena uzawungena edibini. Ngoba namhlanje umoya ngcwele uyakucenga buya edibini. Oh, hallelujah. Uzawungena edibini. Yeah. Ahlale uThixo amlungisele sona ediniwe. Yeah. Oh, Uzakathatha ixesha ukuba aconnect nezwi. Yeah. hallelujah. Ngoba ingxaki kamoya ngcwele ndiyabhala. Ingxaki kamoya ngcwele emenza bhithe. Amen. Ndaqinga nonyana wami wabuya. Ndicela wena uye emhlabeni. Inye ngicela undenzele yona. Ukuyokwenzela unyana wami umakoti. Yeah. amen Yeah. Umuntu uhanjiswa sisusulunya sisisu. Nayicinga lento ayisayinile izulu. Ingaba ndenza wona nalo makoti. Ingaba Yesu uyaneliseka. Amen. Hallelujah. Ndengacawa. Hallelujah. Yo. Yiyo lento izamdingisa. Yo. Yiyo lento imbetho obhitha ungakumonye. Yo. Nxaka monye tatoto. Khawuzapha umkhosi kaThixo. Sala pha tata. Akona zayifuna. Umonye uyandithatha andilungise athi andibeke esihlalweni sikaThixo. Siyatsho ndilapha emhlabeni. amen Athi eke hle abale ngeMthixo athi Thixo amen ndimfumene. Amen. Oh, yes, Lord. hallelujah Ndimfumene ndimlungisile hodlo. Usathetha noThixo umonye nxabheka kaphambi uyabheka uhodla kekho. My God. Abuza uThixo uthi uphi lo uthi bawo khaphe vele ithuba yomkhangela. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yo. Yo. Abuye angafiki wodwa mbethe ngempama athi wodwa khumbula kaloku nawe wafela. Hallelujah. Nawe wathengwa nanga igazi nangu lo muntu Oh, hallelujah. nanga la manxeba naba bantu abamonzakalisayo. Yini ungabuyeli ekhaya? Hallelujah. Athi wona uzabuya ngoJuni, uzabuyela enkonzweni ngoJuni. Umoya ngcwele afika unikezela report about uthi Oh, hallelujah. thethile naye kodwa uzobuya ngoJuni. Hallelujah. Sicela ngipithuba somlinde. Siyabusibona phansi esilindile. Hallelujah. My God.
Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Lile baba mhlawumbe uzokwela ezimondweni akulihile Nkosi angibe mhlawumbe That shoe. kamlinde moyeni ahamba moyeni ezindlela awuthengisa i-flat shoe asena uyithenge pha usenendli kodwa ngafika itawa before i-flat shoe because ufuna ubone umuntu nguye kanti unomyali lo abese simonjela andiyazi bawo ndimzamele ndamthengela i-flat shoe but sabaxhola nangoku abantu endlini yakho. Oh yes, Lord. Emmanuel is not here to kill nobody. Akekho uzabulala noma ngubani. But Emmanuel is more aggressive than Jesus and God. Unolaka ngaphezulu kaYesu noThixo. Yesu mabuyela yena. uYesu amabuye God the Father sometimes ignores us, ukhe asiyeke ubawo. but not the Holy Spirit. Hayi kodwa umoya ngcwele. Oh yes, Lord. Umoya oyingcwele. Thina, we are the vessels of God. Come on, church. Sisizitya zikaThixo umoya God's vessel. uphumisa isitya sikaThixo. Your life will be perished. Umbako uzawutshabalala. You touch it. Wamphumisa. The vessel ayenze ngokwakhe uMongcwele. Isitya azenzeleyo Shwebeza. uphandle kuwe. When you do such thing like that, Awusenza loo nto soze uxolele kweli lizwe Kwelizayo. nakwezayo. Oh yes, Lord. Njengoba ukhonza nje ukhonzela isihoko ngoba uvisisananga nomoya ongcwele. That my utsheni ngobalanda abazalwana abathi belapha bahamba botshona bolana ba dim bolana nje bebezwe ba thetha bebezwe man umoya ngcwele. ubani abamhlazisile ubani bamthile ebusweni ayo insurance le angofafilo abangafiki nje baqoqa izinto zabo never. Yes. uYesu kuthini ungena bekayo Amen. Yes. but ingani abazalwane abafuni ukucultivate Bafuni kwenziwa ulinywa ukusetyenzwa. ukusetyenzwa. They want to work themselves Bafuna ukuzisebenza ngokwabo by their experience amava abo of this world. alo mhlaba. It doesn't work there. Ayisebenzi loo nto ezulwini. Amen. Ndazibona ndisesiqithini sasePatimo ngenxa yokushumayela ilizwi likaThixo nokungqina ngoYesu. Kwathi ngomhla wecawe nabasemandleni kamoya. Kwathi ngomhla wecawe nabasemandleni kamoya.
ayivanga kwathi ngoba kawecawe yabasemandleni kamoya uThixo simkhonzayo uThixo wamaxesha my God yasibona sesithini sesephathumo hallelujah yahlala kodwa kwathi ngomhlakawe yabasemandleni kamoya mlinde eqabingo sakho my God izafika indawo hallelujah hallelujah mlinde izafika ntombazana itsawa ithenda namhlanje itsawa ithenda ukufika kwayo inhloko yabakhola hallelujah oh yes Lord yehla yafika ya-occupy the whole desert it island the whole island wafika wa-occupy ivake zathi izinto ezingazalisekanga zathi veki yes Lord ingathi ndiyamvesithi my God wena ngokwakho hallelujah hallelujah oh my God wathi apha bengaphumi khona umthandazo my Jesus umthandazo hallelujah ngoba imini xa ifile hallelujah oh yes Lord wathi ngomhlakawe yabasemandleni kamoya komoya emandleni kamoya yemhla wantondana wecawe my God ndabasemandleni kamoya ngumhla wanini wecawe ngamazwi avakalayo waphithizela uJohane ezibuza ingqondo lapha ebuza le naleni namanzi nenkumbi kodwa uthe apho khona wathi yes Lord impilo yangoku ngiyayibona iyekuvela oh yes Lord ithembele ngawo wedwa hallelujah yolodo isa hallelujah yafika imini wecawe uThixo ngeke sisaphithizela uthulathi wa my God ngeke sisazizamela uthulathi xa unqaphile ukhamlana aqala athi gcina emini so that ungathi wena ndikwazile uzinceda amen ukwazile uzenzela uThixo ufika nxa unqaphile hayi mama yini badinge manqophe kwathi ngomhlakawe yabasemandleni kamoya ethanda ke my God because yasandeva ilizwi akalivanga ilizwi engekho emandleni kamoya enyameni yes Lord awuthethwa usesenyameni hallelujah akukwengiswa into zezulu usesenyameni uyayenzeleka ube semandleni kamoya oh yes Lord hallelujah Oh, Jesus. umoya uthetha kumoya Amen. awuva Yeah. ibeke ngoku nje bethetha kumoya nje bese uguqula translator to the flesh, not the flesh to the spirit. amen Inyama ifumana translation from the spirit. Khona uqulelwa ithetho umoya wengcwele. Because inyama ayicingi ikwazi uku-understand ithetho kamoya. amen Oh, yeah. Then it translate from the spirit to the flesh. amen So uyawuthandaza uyesabuya ude ufikelele kule ndawo ukuthi umoya ingcwele
nditranslate izinto zasekhaya. Ukoni mina ndathi sendiphezulu amhlobelo singabini wawuzoshunyela utata uMongcwalo wathi umxelele la tata ukuba kuzawushumela wena. Yakumla sithi andiyazi uba uzoshumela utata not because of what but nxa ndithetha le nto kuMongcwalo ndithi la mzalwane uzawuqhubeka mzalwane uzathi ndazityela apha ecaweni wathi uMongcwalo ndithi ndimxelele umoya uthetha kwizwi kamoya andikalikhuphi izwi kodwa umoya. Dalmanami ayingokuba ungubani ayingokuba you are a founder of this ministry ayikhona kumoya. Kunyunyaka abantu manje sithi abantu lezama inkomo zolaqhoma unyaka ziyazala qho abantu manje benhle mna dad uzama inkomo ngazi nehlanda dad wena kunyaka uzala iyazala iyazala ndithetha kwilizwe likamoya elinokwenza kwilizwe likanyama. Amen. Nawe please uThixo uncede uMongcwalo uncede akuintroduce kwilizwe likamoya so that uzothetha izinto zakho ngapha zenzeke ngapha. Oh yes. Amen. Ndazandeva ilizwi lihloboma. Kondo kwa emission ndithi izibona zangu ungathi ngamahanisi amaqanda phezulu kweniqandi kuphezulu ukuzingakanana ngamahanisi kaluthethe kwilizwe ngamo lizozaliseka kwilizwe lenyama. Wena ufuna ufile ukuzakho kufanele inkukhu ezithethe ufuna hayi bona uzawuhamba uthenga ukutya kwenkukhu uphele imali epokothweni zibe inkukhu zingazali foko. Thetha kwilizwe uthezi ezinto ziqalayo nezinkukhu zizawuzala zichithe ku100. Thetha kwilizwe kamoya. Vaka ingxaki yakho wena uthetha kwilizwe kanyama phambi koSathane. Ayithathe le nto yakabheka emkhathini ayikhuhlela uthethe kwindawo iya kwilizwe likamoya uzithethe izinto zakho kwamoya zingasuke zibuye zivele kwanyama. Ndazandeva ilizwi lihloboma ngathi lixilongo emva kwam lethethe ukuthetha yimantombazana phambi kwam emva kwam izwi lithetha lihloboma ngathi lixilongo. What a grace and mercy uThixo athe nguThixo athethe emveni komntu ezabathethe phambi komntu. My Jesus. Oh hallelujah. Because uThixo akakwazi ukuthethe akakwazi uzwa ngumvu uzwa ngumvu thethani uzwa ngumntu wase thethani manje sase uThixo akazelwa ngomqolo ngumntu kodwa lento eyathi ngemini yangecawa eva ilizwi lihloboma ngathi lixilongo. ngemini yangecawa ndifuna loo ndawo. My God. Kwathi ngomhla wecawa ngaba semandleni kamoya. This is real man. Oh yes Lord. Kwathi ngomhla wecawa ngaba semandleni kamoya. ithilo lemicacile beke andabikho emandleni umoya kodwa nenzele inceba ngomhla wecawa Ngaba semandleni kamoya. nawe namhlanje ngokwenzela inceba Hallelujah. uphuma pha ngale mini yecawa usemandleni kamoya. Ndazandeva ilizwi lihloboma ngathi lixilongo emva kwam. yivake ngele xesha lomzalwane ebakwizwe thina moya Emandleni kamoya. mandleni kamoya Kamoya. mandleni kamoya yevisi emva kwam Ngeva ilizwi
Sokumva kwamanje. Yes. Kodwa wayesemandleni Kamoya. lela lexesha ebhabhatizwa ngamandla kamoya waba ngumoya. Amen. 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 There was no back, no sides, no front, no up, no down. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Wafika uThixo wayikhavara that island. Amen. So noma bethethe secaleni uthathetha kuye. Noma bethethe ngasemva usathetha kuye. Amen. Noma sathetha ngaphambili usathetha abandifa umonce. Noma athethe abenhloko phezulu usathetha because ndasuka sagujungelwa umoya. Ndawu ugujungelwa. Anagujungelwa kuphela ndaba ndagujungelwa kodwa andagujungelwa andagujungelwa nje ndagujungelwa ndaba ngamavakala uThixo bethetha uThixo ethetha kuThixo. Amen. Hallelujah. Kodwa uThixo bethetha kuye moya tu uThixo bethetha kuThixo. Amen. Ndagujungelwa ndafumana igrace ndaba umoya. So uThixo bengathethi umuntu ojonge ngapha ebethetha nomuntu abajongeneyo noma bajongene ngephi indlela ngoba ndaba kumoya. Hallelujah. Yolonto nganthandazana anaqazana bandithandaze like a hypocrite. Ndithetha lalapha amagama nawo amen yami. Andini nganthandazana anthandaze like hypocrites. Athandaze njengabahedeni. Ndithandaza bawe egameni kaSiphosi ndihamba undibeke thina wara. Amen. Amen. Yeah. Kuyenzeka. Xa ukumoya. Yeah. Xa usithi amen. Wena ubeka step. Ufaka full stop. Umoya ngcwele ufaka umsila phakathi kwala full stop. Amen. Ikhona. Oh yes, Lord. Aqale yena ukuthandazisa. Amen. Njengomthulu hamba ngamoto uyathanda. Hallelujah. Hallelujah. My God. My Jesus. Hallelujah. Suzu uthandaza noma iviyo. Yeka xa uthandaza ungavinix yeka. Eso sona. Ithi xa sesithandaza uyeke usuka athi take over athi baba elifuna ukuthi Oh yes, Lord. baba Hallelujah. ufuna Hallelujah. izwi Mose lithi asikwazi nokusinga Asikwazi esingakuthandazela. kodwa yena uyasimulela Hallelujah. uyasimulela Esingathethekiyo. esingathethekiyo Esasemazulwini. esemazulwini indawo ngoba lento ifunayo ufuna umsebenzi osemhlabeni uyayazi akukhona ukusesemazulwini. Amen. Oh yes, Lord. Ufuna education ikusesemazulwini umniki ingqondo ngubani Uthini? awuyaphosile Uthi ndiyingqondo. uyaphosile wrong kwathi yena Uthi mna ndiyingqondo. ubani umuntu Uthini? Oh yes, Lord. le ngqondo othi yona ubright ngayo kana wayithatha ngqondo yaziphatha uzama kulihlangu uzigwethe ngazonleso inyanga abufana ngoba ufikile wathatha Ingqondo yakho. Amen. ngoba yena Uyingqondo. Oh, Jesus. into enemali ndamthanda
kodwa ngifuna ecangwa yathini fana njeni Amfuna ecala. number 2 wanifuna friendship naye Belma baninzi abafumana ufuna usondela nje basondela into nani nto ndibasliza kakuhle kanini ngiphelele ngomdla ngingafuni xa sacingile ndifake ilantsika ihold player yakho la number yakhe nakwenye ifoni yesibindi ithi hold nakwenye start 9 hold athi ancame nxa ndivule foni hayi lithotho le nantsika le calls bese siyabudala bendifuna bona ndikhona into uthi kayithethileyo angaphakami kulaa ndawo kuyo akhwela imoto aze kum xa uthixo ethethile yintoni afuna uqala uthetha nayo andithinda kumvama yintoni ezafuna tata uthixo uthi imongcwele uthetha xa ithetha imongcwele uthe ndingenzani imongcwele yenze i-explanation ndiyifuna phi ndizayenza ntoni ungathengi imithi yemeneto Yes. wathi utamkhulu ukuba niza tatini uba nifuna ndijikele ngenxa yemali hambani niyofana emalini ngoba uthixo wandibiza ekhaya ndihleli ekhaya ndisindisiwe eKhimbali kwi-missionaries ndabuya ekhaya xa ndifike ekhaya wathi uthixo ndihleli endlini ngingumfana wathi ndiza kusebenzisa wathi alikwazi ukusebenzisa kusindiswa wathi uthixo ndiza kusebenzisa wathuma namahoba amabili ehleli phandle achopha apha elinye achopha apha elinye lathi nanku lo mntu yabuza elinye ngubani wathi ngubani bani abizikamntu omdala yamazi wathi lo elinye uthi ndandiqala ukuva amahoba athetha so nothi athethe lathi elinye masumnike ubhengulelo lathi elinye masingamniki ngoba abaninzi sibanikile ndaba kuyizwe I'm not understanding it. Ungathi liphupha okanye siyaxoka ku-right ke because wena zange ufikelele Yesu likamoya. lathi eli hayi masumniki lathi elinye masumtry. That's why athi nobani ngathina ndasibona ndedwa isimanga sokuthethelwa ngamahobe amabili ndaweva engafuni ngalento kodwa elinye lacengeli lathi masimtraye hleze engasiphoki lo njengandilapha nje ndiseka bantu engqondweni nam hleze angasiphoki uthi ngibonga bonke ndikukhonze phakathi kohleze angangasiphoki lo Hallelujah. Oh, yes. Glory to Jesus. wemka wafuna imali eMangilane eqala lo msebenzi ngo-1943 wabizwa koBenny Hinn abantu bashumana eStadium eAmerica wafumana lo center wabuya wathi uthixo imali yakho bheko ayikho apha eBritani ayikho eAmerica ushiye South Africa nase South Africa ungayi kwabantu baneqhaza bonke abafazi baneqhaza enhloko ungayikho ayikho phana mali idaswani kule nkonzo mama daswani ndiphambana njengale nkonzo uma leyo yonke ndilahle pha ngoba into endiyazi ngaba mama wathi kodezulu isababa isababa wasaleyas ngeleyas iyakhona laba bantu abasayimisa ngenyawo lento daswani sithi kodwa andifuni into emane ecangwana ngoba le nkonzo kaTathibhengu zange imiswa ngabantu abanemali Yo. Hallelujah. Amen. nithi mani ngashimela uTathibhengu apha ngibazithandela inja makhulu zaninja Amen. iyawuhlala inja Yeah.
ndiphuma kuye mntatweni. Amen. Sizawuthetha ngayo Yesu adabuke nigabhe niphume nihambe nigabhe. Amen. Wandenza le nto. Amen. Noma ngazange ahlala naye. Kodwa ndimbonile eMonti ko 73, 74, 75. Convention kaDisemba sangena ba. Ngemakhongana ngalo. Besimbamba la tata ngebhaji nangebhluko. Bamnanda babefundisa bathi basiyeshisa. Yeah. Hayi hamba kwini hamba. Lokho izandla zethu singabantwana zizela umlotho sidlala umlotho paphandle. Utata uBheki uzawuhlika hayi gidi kagidi uzawuza ngenyawo azongena. Ngelo nto sasidinga kuya izidlandla zimdala. Athi bani noba bathi bayekeni abantwana. Amen. Ngoba nina ngomso nizayijikela. My God. Nangoba abaninzi boyingusa apha. Yeah. Bathi manje sesiqini sasempatimosi ikalelo yami mkambi wami. Dakhe phezu kwefoundation katata uBheki azobhanqa. Hayi mina ngifuna ukwelikweli nomjaya nezinye ngale ngono member hayi khona ndawo. Amen. Utena umsebenzi la. Amen. Mama hlangene. Mabanga. Amen. Isizathu soba ndingaqali iministry yami ngiyakhe from the foundation. Xakane namachina. Yes, Father. Xakane nemazam. Nango bonke abazabheka ibhalo zafuna yonke le ndlela bahamba kuyo inkulu N2 but nepotholes yayifika yaseChina una ndiyakhele phezu original noma ungayitshala noma ufuna uyidiliza uzawuthi uncame is the foundation is original. And you know what you utamkhulu ndiyeke wathi utamkhulu asizohlala phasonke. Amen. Nambe ndingabizelanga uba ndenze icawa yabanini ababuzwa abanye abantu babizwa ngamagama thina sawuthiwa singobani. uThixo zangandithumela loo nto wathi from Cape to Cairo preach the gospel finish and cloud. Amen. Uthi namhlanje ndigqitywe ukufa ngenxa yenu phela sinhliziyo ngenxa yenu ngihlukumezile kumsebenzi kaThixo. uThixo angandithumele nto ngibizele ezihlanganisweni ngiqoqa bethu 12 ebusuku nifuna sorry papa a point of order to your founder. Who are you? Amen. Yeah. Lo muntu uqwamuri kwethu kwawena sihlala naso simqoqisa utamkhulu kubethu 12 bethu 1 ekuseni alala esitulweni uthalana esitulweni xevuka kadakalelanga ukwelizwe likamoya. Nxa baphendula ngezwe linye baphume bezinsalo ngomnyama ngokumuntu uThixo ambizileyo umbizile. Amen. Oh Jesus. Ufuna ugoduke uyabala bandla lapha uyobaxelela ukuthi ifoundation laa mntu babemvumile. Yeah. From 1945. Amen. Yiyo le ndakhe phezu kwayo. Nokuthi cela nxa uzokhonza apha yazi uzokhonza eAssembly of God. Amen. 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 Anchintshanga nephepha mchintshanga nondiyakhona nodumisa because laa tata eza laa mibhedesho wayiboniswa. Amen. Le mibhedesho ondiyakhona uthi umuntu akhona mfiki nje hayi sisivumo sokhona bemela sithi so. Oh yes, Lord. Hallelujah. Yakholwa. Hallelujah. Noma ngakholwa. Sisiri uThixo ngiyakholwa uThixo
Uyisona amandla onke. Ndiyavumelana ukuthi unguyise Onamandla onke. ndiyawafuma Hayi. nani yabona ngabe kodwa My Jesus. nasemandleni mamphela not amandla amandla Onke. Hallelujah. usathane abakhoyo akanandawo nomnyathelo ngoba uThixo amandla onke wawanika Yeah. Hallelujah. Yeah. Amen. wathi kunya nokwaziwa nendimi yayothula phezu kwamandla Hallelujah. ibeka phezu konyaka Hallelujah. nakanina ofuna into makaze Yeah. amandla afakanayo uThixo akasenamandla akasena-authority ithi iBhayibheli English i-authority yonke Unike unyaka. Amen. ulawulo wanika Unyaka. yabona zantwana zam phakathi zasimangwebeni Amen. unosika phaa uzafumana i-DNA yam nomfazi wam anditsho Amen. akivanga imisigoko ngama uzapha nje kulapha nje Amen. Amen. noma banga ebusuku Oh, baphakame hallelujah. bakuthifele bathethe izinto bathethe amagama abanye bangene yafalofi yesonga ekuseni ngo-1 botholelwane babize heyi babize umntorongo agunya lonke ungafuni ukutya okanyisela amahobelo umzukutshalo makhulu athakathi intlonto leyo nguye unyana by the way cela ubize igama ndiyacela uxolo umntana ngongwalapha akanagunya lalapha umntana zolo ndiyabona ngizolo kodwa yonke into yenzela kodwa ingxaki akusikwa apha kuphuma igazi kusikwa apha kuphuma igazi ikhona ingxaki apha ngamandla afakanayo akavulelwa yonke iminyango Amen. kodwa loo gazi linye Noyise. noyise Oh, yes. vuleka iminyango ebengasoze ivuleke Hallelujah. gazi linye gazi kayesu Wathi ngomhlakawe. imanje ngixele ixesha ngokwela pastoral kwa pastoral sigqibile sakudo apastoral siyatya ngo-1 o'clock sakudo is it nice it's nice ndenzela uba ndilungisitlisha yabo mhlawumbi unanixesha mhlawumbi yapapasela but apastoral sigqibile ngo-1 sigqibe ukudla apaswan siyasesendlini Wathi ngomhlakawe. Ndabasemandleni kamoya. Ndaza ndeva ilizwi lihloboma. Ngathi lixilongo emva kwam. Lenze ukuthetha. Ezi zinto uzibonayo zibhale. Hallelujah. ezi zinto uthixo kwenzela zona Sibhale. nezi ziwahlelayo zibuhlungu Yes. ngoba hlezi uzilibala Ezi zinto uzibonayo zibhale encwadini. Uzithumele kulaa mabandla esiqhele. baba zibhale encwadini where is the book where do you find incwadi kwi-island esomileyo where there's nobody Hallelujah. where do you get a book where do you get a pen
zilapha kweli Umoya. impeli phaya incwadi ngoba ezezulu zibhalwa kumoya. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Ngiyanda ukubona usithindini yakubawo othandekayo. Oh, yes. Isewe Nkosi yami Yesu Kristu bawo othandekayo. Isewe Nkosi yami Yesu. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. So, umasentele njalo. Uyafundisiwa ngakhe. Yifumaneka na Umoya. incwadi yokubhala. Nezi beziphunge enhliziyweni yakho. Incwadi ezayigcina la information. Incwadi ephuma umoya. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Ngoba Jesus. izwi lenkosi lithi umoya wengcwele nxa esincinela uThixo zamazoma zona Amen. uye amkhumbuze Hallelujah. nomkhumbuze izinto ebesazitela ngo-2010 athi baba ungalibali ngo-2010 wayethe umkhumbuze. Hallelujah. Oh, Jesus. Ungalibali bawo ndake nacela sisacela Oh, hallelujah. ungabali bawo akwamniki usafuna nangoku. Hallelujah. Ndiyayikhumbula imini owayithandaza elila ndaziqokelele inyembezi zakhe nazi baba ndisenazo nazi baba My God. khawusifikele esigqibeni Nkosi yami nazi inyembezi zakhe izwi lenkosi lithi izinyembezi zethu ziyathetha. Oh, yes, Lord. Hallelujah. uThixo makakakuphele inyembezi apha ekuthandazeni phumani ngoduke niyofuna inyembezi ngoba amazwi omlomo sometimes akaweva uThixo uye athi ke bona inyembezi sehle emthini athi leza zithunywa zam thathani ingqayi balekani nazi ithetha God my Jesus. Oh my God. Hallelujah. My life will always be in prayer. Mama,
uyawuthi rhoqo usemthandazweni. Oh yes, Lord. Yo, when you pray, iba nguwe naye. it is you and your God. Ndithi ngawuthanda. When you pray, Noba ungathandaza bekhona ifamily yakho uthandaza kodwa nxa uthandaza. if you can pray in the midst of your family, but when you pray, Thandaza. Uye. pray to Him. Ngingumthombo andivalelwa mntu. Ndiyahamba ndigcwalisa indawo. Amanzi akukho nawedwa owavalelayo. Uyavala ngapha ayaphuma ngapha. Uyavala ngapha ayaphuma ngapha. Kungakho bantwana bam ndithetha nani ngolu hlobo. Icebo lam alivalelwa mntu. Icebo lam akekho ngamaphambi kwabo. Ivalelwe into yam. Yavaleleka apho ivaleleke khona. Ngizoyikhupha apha. Kungakho lenhliziyo yam engiyithethayo yesicaka sam phambi kwenu ukuba ikwayilanto ndandithe ndayenza yenzeka ngenhliziyo yesicaka sam esingasekhoyo ubhemu. Ngizoyifaka apha ndingamanzi andivalelwa. Ikwayilanto iliphaya. Ikwayiyo nangoku le ilapha. Inhliziyo yam ikhuphelelwa kuni bantwana bam. Imiphefumulo izawuzuzeka ngenhliziyo evumayo ukwenza intando yam. Ukuhamba evakalisa inhliziyo yam abantu bezikubo itsho inkosi. Baba Samuel. Jesus. Ndaba semandleni kamoya. Ndaza ndeva ilizwi lihlokoma ngathi lixilongo emva kwam. Lenje nje ukuthetha. Ezi zinto uzibonayo zibhale. Zibhale encwadini. Uzithumele kulamabandla osixhenxe. Hayi. Hayi. Oh. Ki. Nimeza. Oh. Siphilela. Umthandazo. Oh, thandazo. Singazilibali. Umoya ngeke asikhepsharishe. Ezizinto. Uze tukasineke. Asi-introduce kwibandla lase-Antioch. Sililela lo. Ibandla lase-Antioch. Ibandla lezipho. Sisayixhumene njalo. Cela sicina kancane. Senhloko ungayijongisa ezantsi. Kancane nje. Kuyathethwa emoyeni wami. Umoya ngicela ukuthi kukhona abantu abafuna uzibuyisela enkosini. Cela ubale kuzapha phambi kwami. And don't think twice. Just stand up and come.
ndifuna uzibuyisela Nkosi ngicela uvala amehlo kunini kuyathethwa moya ndiyawuvumoya dadewethu ndiyawuvumoya umoya walithi asinayivala le convention kukho abantu abaready kukho abantu abamvileyo uThixo abantu abamve kahle ndifuna uzibuyisela Nkosi asondele kakuhle bazalwane asondele cela singangcoli bazalwane uba besinike kodwa yona le nto inamandla le nto cela uzibuyisela Nkosi uThixo kakuzi mnandi uThixo ubona inhliziyo yakho my Jesus kuzalu ungasadula Inkosi uvile umthandazo wakho ungasadula awuzofana nakhona lesi sidudu sithatha namhlanje sisidudu samandla okwenzekileyo kuphinde kulungise into lokuhlolongeza lomoya from today is your future in salvation ukuthi from today baba awukhalilwe nje kunyaka manje wena kandifundise ukukhonza uThixo noma ufunda ukukhonza umuntu kodwa ndifundise ukukhonza uzuzuthi noma ngindedwa sesikolweni ngindedwa semsebenzini ngindedwa kodwa ngimkhonza Masana bengwa masini Nkosi Yesu namhlanje sizibonile sizakuwe njengamanje yadazi wena andifihlelanga kuwe namba yes yiphe lamani owahlisa sizohamba ngicala yes Lord yes ndiyakulela baba ukuba ndiwele kuwe ndiyazivela enhliziyweni yakho ukuthi ndiwele kuwe ndiyayiva incukumiso yakho nasemoyeni wakho ncede bawo ndingasijikeli esi sigqibo endisithatha namhlanje phambi kwalamangqina maninzi kangaka naphambi kwezithunywa zakho ezisamazulwini zakho ndisitsho nje cela bazalwane abafundi bazababeka ababantu bababeke ngenhliziyo usilisha le nto cela apho kuwe nje ungambeki izandla nje umbeke usilisha le nto uThixo ayithetha wena abanye ukuqala nabo omnye ndicela ube unyenga cela ungena ngomfazi
spiritual miracle. We are not in a rush, dear brothers. When you see something, you don't just jump in and jump out. Glory be to
Mawe kamela Yesu umNazaretha omhle. Siyabulela Nkosi. Moya oyingcwele. Moya wenyandiso. Sithe Nkosi bawo. Siyabulela moya oyingcwele okunathi. Kalabo lesine uzotsho namhlanje. Bawa namandla uzichila ukuthi siyabulela le Nkosi. Sizakhothula somandla. Siphendulekile. Sizaphendula somandla. Sifumbathi uThixo bakho. Nkosi moyingcwele. Siyabulela uzuko ibheko yonke ikufanele. Moya oyingcwele siyabulela. Amen. Alakuthanda lokudla nabomoya oyingcwele ungahlala kuthi sonke ithi kuyinkosi yethu Yesu izolwa ibandla lonke ibandla lithi amen.